Murubuli tu nini agatembe bona mambia toko so sengambo ya ito agatembe bona mambia good morning and welcome ba tukuraligelia mangana mange inyora nkuru kwa Jufri Nsarigo asumurubuli tini chibuye kana watulege kusegima tukusangama naye boyigo ayo muligelia nsamelie ndeno motegereli asinsemo ye radio. Matilda Obayo, karibu sana. Remember even me, I am Mr. James Onkorokibaja Eris Kurubai. Iko bone kesungu kwa Onsalige kiki na aruire ka usali bone sukuru ngingo jinakora. Oyo no mwalimu nyacho ke jabere na rocho kontebiga remember I am Mr. James Onkorokibaja Eri mapema. Hallelujah skurbo. Eli kwa muliro lino bwate. Lakini ayekwane gesungu kya. Ayo bwateli orora. Bana aye gesungu kya osokoro mbuyole guti ngo apuna matuka konya kogende semingo nya osoire. Straight. Mama. Lakini bono bobembulinga ya soire nga yuja kunyeira. Ya soire onsaligo kati ya soire. Ko ya soire onsaligo gwetuli ko mom, otuli ko monto mokong, tuli ko monto mokona chibona bonko ena ya soire. Onsaligo ko ena noni gali nona se baraya bane na chengu kwane gesong. Onsaligo ya soire, onsaligo ngoja soro onsaligo kwane. Onsaligo. Kaki ko ya soire. Igese mika ya soire bobiro ko mbia. Mama ke muntoma, nkobwenera nkoba. Na chibona bonko gwekero ko mutwali asabantu bande. Ese minga yego sana kili wosengaki. Ko ya soire matiri tatikango tebi gese mi. Ko ya soire mutu ko chingia. Kiona kyo kito kwana kasi inde tote banga chisemene chingia. Amangana yo nkoroko. Anyway bona sokoro tia toko chisemi na chiwa sobo ngobugago obebia. No ngai semi eso. Unsari kwa maana ya sana eso unsari. Karibu good morning. Anyway taimangana sokoro nae ka omoto hereru yako muntu matumi. Matumi onsari ko muntu matumi abana balitoka soma na bali ngoro bakora polingo baya bono mutumatumira bubo genderete. Okay, lakini sokoro roche no muntu ko samtabati ke barua sana. Eke barua umwalimu oyo onyancho Kenya bere. Eke barua bwate kyo konsoma tabwati ka sinkongo sana. Na twale ka se ko sedera somerete kwaraza kera singe njoko tebwe gento ay kwagenda maminja betereti basomye semi pakeso mutuwa na ime kabisa bono ekero kuligirelia aigati ya mangana ya genderete tuarolire amasangirakano yabarai ao gigusaganwa tuarolire abarai ao bakuruberi mesangirikano yige siasa kero bae umiranire andake asugu kwandira bananchi konyarano yana asabali ngusuru mu chango bwe kanisa mesangirikano yiga yasaganwa na ebyombe by'abantu gete batali ngaso musangirikano uyu rero tukuraligelinga amaskani ya wanda koro kiwa sebe sagire siasa sukuru siasa buna butamtote ataliye kanisa bantu mbako igwana na ideologies ko sebirenga libya bantu mbiko igwana nchi kido mwana siasa na mwana siasa na bana antura bintu igwana sinkwana amatilira karu mwana siasa no yumwabo na babara imbo igwana na sinkwana una bago kwana agende guchia no yagende guchia no yuguchia lakini ne akogenda kwabo guchia nali nkuirerenga emis amangana maskani yabura lakini onsaligo no maeta mauchinale mama ke muntoma oroje tali kaniri tamanyiri tali nonye nkiamekyo tali nonye tali andonzi pia sayo oyo chire pakoro yuchire gosalie mesangirikano nonye ne chinka nabokonyora kwarangiria abageni gabwe ekeni kwabwate kiali moiko kwarangiria abageni oyo moto murangiriti no bwate sababu nkyo tamurangiriri arafu kwa makonyora uchire oyo gocha na erebono chakire gosalie ekegeni bono manyete sokorekera tukwana negeti ya siasa umuchanda tali ogutariganirwa umuchanda kera gwachira abo se nonye utariganiri ngakyo kwebeka inkyo kogenda gutirigoyera ekiagira kwanyora abantu basangireka ine gosene getigie skuru kwanyora abantu bari gosene all abantu babwate agenda yemo abantu bagukwanira onye abayiga bagotebanga ntwe tutagete gukora igana iga amagendero gose agenda tubwate ne yiga siasa yito ne yenyencho inkabune kwama konyora nga sokoro ise nchonkorogo ole buno nalete gose buno gotaka kwagenda gadi kwatebanga yanje tintageti moe matundura incheni mbwate omontone bano roche kwagenda so musangirikano sino yo matundura kwagenda wacha akakote abantu nga ntagete mo nkorogo aya naboroche kabisa pi abantu gaiga ba umerande abantu bagoteba tamutu
tamu harafu naye naliogocha libongo kabisa pisa na rocha gitote batamu kwa nini abu twinta itiko gende asense mejo ikiagera nande yunere kalete telibirira sana okonyoranga rero okonyoro okogenda asigete kwanyora abantu abarayi buna bagoteya abantu nga ebyarambi bere kwa makonyoranga ye ukari kwimukia kemo nande nayo lebosio gari tikamera kwanyora kwa bwati turangi kolete turangi kolete umuchano matiri done kwanyora kira abantu bagotera nga oye no nkorogo tutagete kwanyora wachire wachakire umurayo ndere to manyoro nkorogo twalingi kulia ndere to bona kwamanya kumnyaka ujara wachaka matiri tatwalingi kulia ogwa kupabu buba mbakurulese nande kwamanya kubolinga abaiga bakogenda gukora igambara bimarange no mete mbarabi abasai kuwachire nonye mata ruchi bogere wachire oro kwanyorire abakobereke ibuyu mogongo kuruche kuchiruguru kwenda wachi kamoto chali si imagine ukwerete resida utamanyiti kaki na asemega nenge yakorekanire ekero tukurigire bona misangirekano ase mono abantu baguchi bakoraiga bataka gusaria omurembe na ase amatanga mape manyita amatanga abana siasa ngo chibale baikaroro ngonyorenga amatanga nare buna bono twara ometa amatanga akorekane wiki eri ase county ya Nyandarua murai bwense omokonyo ye omokoro moskeri gadi gashagwa omokonyo ye bwa matukaega omoske kidore kindike yani bonse bakaikirana so murai yoiga na yani aso moyegoyo ekero baikirana aroro manyete nko igora abantu bagotaka utware mbyo getinga naki omoyegoyo igora chikogenda manyete bono oyo no murai bwensore gaiga oyo no moskeri gadi gashago moske kidore kindiki omo buna mo seneta methu kuri county ya Nyandarua uyo tari kogenda anake utari kuwana kebirengererio no murai bwense ase chinga kichiga kwanyoranga abarai bande abange mbare ngaro kerese mukuru chinse mochionse abantu bachaka utwaro ubo basengenje yashakire korokana ngane naro imeyense ya Kenya lakini ndandege tutokubona inkelinga ase buna so murai bwensare security eraroro tobusa kubuganga ngwe tobusa kubuganga ngwe na bere go straight yes onya tomota etinki kuchero ikiagera igali omonyete ase abarai buna bono orore gusina so mugavanale ogendo chiwakeri ukinasiki bono le tugukira ikiagera ndio tomotageti uyu na kibago teberanga na ino rangiri musangireka no ino na ine mogende mochiko kwana chi agenda jeno na bere matirita gosonye wachira ase kwanyorenga abaiga amaene mbaiwana ine na abarai abaiga chinkwana chabo nchiriko genda na ibintu ndengereti beka bera agali ndete yogoseri aebera aroro tumuka omunyegoere ogende. I think the best thing to do ekero when it comes to amangana kurukunga amaskani ase emisangirano yige siasa respect kirumuntu nabwate unaba Kenya umaite we living in a democratic world as kirumuntu abwate amaskani yani abwate ubusuburi bwa kirigento lakini bono ubusuburi bwigambo etandi bogende mpaka oyeswana ne asugusali ubusuburi bw'yomino igwentenga onya entunga neti kerundo chikuru ali igenda nayo gucyari kole byago ninchenkole byane onye kuyigwete ganchikini kiane kireke basore tigakoleta mangana akusalia maskani yane ayerinda maskani yane lakini yokole biriyuga neti ninchekole byago ebyane yani so unabona abarai bayitu abayiga twaralire ebyombe binego sene byombe ne byabasai uzibyombe byabantu geteiga abantu bakeiga baso aso musangerekanule unabona of late into aragali musangerekano yakolekana ali chinso muchirichia eri Mount Kenya nge yes Mount Kenya Nyandarua Karoche Kikuyu constituency tukolea Jumapili sukuru buno Kenya nchira teyo tugukina ekera tubwate tokolea chiburaburu abaliyo rocha semesangerekano eju abananchi bagokwanirwa ajonye kuruchinga tuganityo uyogokwana mutigakwane ayemanya ime yago nchokora lakini onsaliko lende nanda nabankoraira na maye gake umurai nara bule totebe orangirie kwende committee yaye rene ni garo mrengo ntatageti ntagete kogenda ntegerere views chiaye ntegere views chiaye arafu rene koreki na nchira banko mo rekebisa kiasi kiagera lakini agutali orugwente ko markebishira okay yakora kerarubere tukokole ibintu ebimwali nginere tikana kubuli onsaliko orocho morayo chire for example otebirega kintaite kubagachira orochoro
for free orochoro rakire nanje mondigereri ninga karekirugo gose ni ntaite njembe kirugo naindi bono saliko como tebinga yayo orochoro iga rochoro ndubwana tiko kunwa ekiagera orochoro abo mokoli yege karokeine public participation ntubwate bikaro byogukwana na gubwatira ne chinkwana cyo mwananchi politali public participation meeting bune yera ngiri eri specifically ukwana mangana yabarai gusabara ibande babwati agenda yabo abua yonyoko kore nyora asebuna ayu ahetegerera otegererende nande nsajinde kobwate ganya chinge kiche gusangereria birengererio gose ase meeting eri anche iringe birengererio binde byonsi nebiya kobwate nsajinde umuntu buna bakuru asense moende sokoro onye kobwate umuntu mutambe kwanchite kunya gukwano kunya kwara mangana na nkonyorore enjira nerura kwanira umurai neba muri kuigwana akimawazo ora mukwanira samaskani ekenengere wakwanira agu watebira ndake gorofe ye utagitibwa cheke lakini higa sokwa gachoma itabanyane mbara itabende mere enjira nerura kwana bakaigunga ama eneke oyotebireke maene tigatolengererie gentikyo okay nane tatengo te enjira ko gendo bwate uchakenga baka muminyokania ogera abantu bachake gwa kuchindo esengenchonga notagete gukwana nakiokoega ndi njira tiyura ati no chake gusomera umurai uchake gusomera umurai oburwa maskani uchake gukwana umurai buno muntu tete kumura matiri tali tangani nakiokoega karati ngakiokoega yani bono ntaitenko boliga ditangani kabisa pia keroko genda o taite koega ditangani kabisa pi goika o oremereri no yo nonye kare kanise ngao nonye kagakare yo gutuma njiro cyo gutuma pu okay bono goiko more mereri aiche nayo motaire nde aye kanise rendo ngeche kama ite nei mapema straight bono rende rolio nimbegete tisati karati nansi asa tole no abu nimbegete tisati elikire nyalebega likire nyareba kwamenye kwimuka kwagenda umusangirekano obuo baigwa t-shirt yawe kelikiro nkorogo eskati bono rochi bunayo butori ku nkinki oba butori wasike t-shirt ne robongo t-shirt ya sande te yo kwalenge kobeka no metena na mangana ega lakini ngate to baigwa sokoro nando nyore ngamwe na ye t-shirt ne chikovichi chorira abantu abarai basiasa chirikire byama na chichale tro mochando ekero rochi musangirekano buna bondika tutebe omurai bwense no haraiga nkoko imokera obeke kobi okay ebekire likire kyamagete gekwamereria isene problem kwenda sumusangirekano abantu buka na bakugwako ine yanga lakini nje ni mwanchite itukeliga esoke buno omuntu oli independent naki gekora tugokobolia mwancho motelinga ine uno umokenya nomono ayo mugusyo totegera no mukenya uminto mwambia ngaki tratangi amangana ya yechiburaburu atali koleta maskani asemesangirekano ya siasa na kitura kole ine nkieke tora kole uno mwenye bantu gusoma nchi tokole amangana iga atali koleta maskani asemesangirekano ya siasa na ine ayo mwenyene kwara limesangirekano ya siasa asiburaburu chigocha ninkitoko katutangi bintebiga ngakicingore cyuru Rwanda koba nkiga to wento gukora eligere kerona imisangirekano ya siasa yokolekana no murembe nabo igwa bananchi baranga eke no murembe okolekanire 0741 583878 0726447367 asetwani ni yagetembe bono mambia birengali byage bire nchene katukukinania buna egesaku emambi yabono good morning kwana ngona into bono mambia ora to birengali byago ayo mwenyene lakini kakonsari wako nganje to murai frani na bikirese t-shirt ya murai onde frani nganje to lisana osariko na jiro istene problem ngukwa ebine birengali byonkorogo tatubyo t-shirt chie byama chake siasa kwanza ubonete go chikeya sitaro bunechi yes etwani yagatembelo ayo mtaliko ngoro na madida evokiete byakaburu sana eko ngakuru chisa mchatutu ngoruma tunwa ya mangezi kimo karibu sana oyo ndo ngoro kabana ngadoye ezukuru airwa so mego bana bwana polisoni okay akara ko tela nge yanga abe ke tere ekosoma matiri danga lakini kali matiri njoko be yanga ya matiri tani otamota geti narabe kana tere kurwa salenge eli swali elio kwa igule nabe kana ra tere kurwa salenge yagetembe good morning hello dobre yonsaliko no mogako ngoro bwakire buya bwe studio na kirende gwatiko munyakieni omweje ko yomo nyagieni na mwe biranga jomo sita ati bwakire buya
Wakire byangu kwa Matilda. Kwa no mnyakira. Onkorogotegerera tinya mangana jobu atokone komiromo twatio jama tetegerera onkoro. Okay, na kile bara tato no mochokoro. Yes. Itangani kwa bwatire fomo gaba ne yogiria bagetutu moshia setane. Karibu sana Getatabe. Itangani mongona nara okorokulija atine kiabuso bagokwaniri kurubogetutu bwacha chega. Mbiye mono sana togenda busyo bano. Bono chege ndonare goteba. Roji buna bono omwana oyone omosike doctor no alega bosongo omwana oyone na tomete no ale bosonga. Nje nale gotebe kero manyete nga omuntu gete narogoja asegete tiakobeka tianga chirikitata keirio. No anyene rifulegi teka robwato ndiko korundie pikipiki takobeka rifulegi tayo mwana siasa getota getego campaign chikuru na bora nyale tata keirio roro. Mbuyo no beke yangeria choriro ngoro gasenge njo omuntu namanyete ngo no ngoro gago toka asegete. Igo ebintu nebyo fulena byoko no bikoleta chisegi mono. Igo nalo gotebia abantu baminto abakenya baminto anene tororio morembe nande batige kubeka yange jana go jaze siasa nande no bwata iswali rindo ramboli yose. Mbiye mono sana Getatabe asante asibringalibia. Ayakuru kungo isyo monyobi. Yatabalo. Osaligo kanya titaro bilenga yana yambo tokera. Karibu sana Ekonga. Ekonga ya bate mange sikibega ntaka taba igoro yo tanga jibura buto chiko baseme gutano. Yes. Omanyete noro che abara yarabu abanyene megutano yo. Pariyo matra na banga no modi bas so mai tamira bari mu ababa ke ba wekeja. Omuntu ngusike tendo ntabe ke kwabinya yakobo kamanyole baranti terusho kwabintu kuta. Omuntu okuruguma mwaike bakiri tukali manga mugutano monda kamara manga wani kumbako. Akamatero wewe ndio kumbako mukubwa mangana yakare yo. Abantu aba bayise kukanya abantu aba babo ngathina tokonde mugutana ibuna nkora mwandire burabu abantu bane. Ingonko yiko mugutano ingende ndike tokonda na mugutokora inu ntegera tokora mugutana peacefully niba kiya abantu bana raida arenge igara ari kokwane yende kyale koba. Ingo yabara ibali kare base mugutana bakwane yendo kalinga ije more burabu tinda tikora mangana ndo ziga ya kabere. Okonyora abande bako banga huni kera bako ande mugutana bachora majuma. Amajuma aragiria sugara akotuma bwanga ngabone ngambiri kotuma bwango. Mbara bwabo koticho mugutana maide omuntu akajukwa nabwanga ngwe otwomiru kale seria chakagaria. Omuntu akogenda bya abantu bayenga insega ari munda mo yungora mo nyumo kwana geni motike ngwana mangana ngore tokenda matwali ngende ndiko bapikira chekara kwara migende ngiyo salika. All right. Igwabara ibajana bo batinguri cyo gutange kibura buru ekindi yamane gonga ya batema. Asante sana Ekonga ya jabate kurumanga burabu gali matunwa Getembe radio and television hello. Right akigima bonondo chigali gatwenda. Yesu Kristo ni gate betenga batike bonsi bacha sindi. Batike bonsi bacha sindi kyagera urutu bwe goro no bwabo. Abana ari gukwane. Esikati kiri. Onsaliko bono tatenko bolinga. No, again taking go apply to some ngana politics. Nara leta nende kwa razangu. Kwa razako peleka uko nje. Si hapa. Sorry. Mbona gani tulia sira zako? Bono onsaliko. We are in a serious business. Totole kire. Urwa so onsaliko ata etego cha sindi. Mapema. Imugo ndale ngale kole moigule ngaki onsaliko ngo etakale. Nabe beri gusokoro nga Rusia yange liengo tu ekerota getego koraigo. Etwali yagetembe allo. Yes. Mwana mweliro. Bwagire rata. Chindaru. Ongorogo. Ebomba. Na Matilda wagire na baba. Wagire bia. Baba. Ono gamangeza boje. Karibu sana. Yamono mheshimiwa sasa sabato mrovili kuno imujatra kuno yumbiga. Mbiye mono sana Chindaru bomba. In fact again ndango dai. Unanjona for example sawa tiniko support murengo gete. Nambe yamo akuna chanya ndo because banta utimbu adimana na bara. Okay. So ingida imukere ngenda mwana president yero kuzi ingenda njiko tabanga one time karo yero tuta moje ni imbunwa mojana naro. Nae kwira. Inje ne ko bana chi kuyi boko. Ono ngekera kare mheshimiwa zaiko. Lakini ando mbara roto kwenti ko chora murengo bale bone because inenga kiye chigasi. Amagendero. Yenga kini yamagendero. Buna bono for example mheshimiwa zaiko buna bono toko cho abantu babazi chaje bachore. Onyore ga kana kwa be kunero bizinga tumuta getiaye. To kumuanga we to musoma gendro letera bana nji because bana nji bakotume to bale tera magendra baro naro.
uikonga korega sekinenga kiki kubate ya abantu bane ne mwambege to bicho mundu mwangete in fact tali muya lakini ndenda magendro njina mo sabita aina ina ramba korete bona mogonjora monjora na nyarebe amati gatogota ger bono mo jimuri na bono sita kitu masaba endege yaminyo geto mutuone gora ikaira magendro ikonga bakaira na bakamnyoka jibara kai bara ya ne mpimbo atu mujumbe bakamente ko nyamane kiaya abananji batake to bara siri pare mo president wigeta korere because magendro na ya ito ne bintu ne bia ito tali bia ya no mheshimiwa yango kako mudhiya ya nkonyeri pale bana beka rosike ko kinga kile 2027 irende atadhiya ya bagetutu muambe kita se president nta takete bora to no murengo yo moina oyo bo matiangi mwana ito do you expect aba na njimba bachi bali mabakoru ko mheshimiwa wake usariko right ngeli bia so aba tunye twako jole to kolega na ande nye tuli murengo fulani tena wechando kuchio lakini umuntu no mheshimiwa muchumbo mu MCA era bakwika president yanga mtinga nkorege ndeke na ndeke by force dali ngako mwabele because maganda dali ya president maganda na yaba na inchi nkorere lakini ndiri ko support nje 2027 simbo ono iko mheshimiwa asota liko nyara asota uzika ini yako ya nango chiko bunuole enchara babu all right asante egento kiengo kirikuro sechinde rubomba kiringa ki no session chiaga sobuguma buago Matilda ngutu wakati ya babu yanga gi omuntu unabona uyo kubeka chianga uyo naero kucha kuitumono nkyu kubikiri yanga yake mtu Ruth aikuru muntu Matilda bono tigandara gotenga kyusaliko enchara nero ororo abana inchi tugwate enchara no manye meaning yo gotere kuri kwa watebanga ki ni ntugutomo ichano bune yange ngokwana okongereza ngokoereza okongambi ngokugambi bono onsaliko noroche ngote bitatu mwanone enchara nerese binyoro bito gege enchara neroro muntu rabakonyora koigure ngaki ki umurai onkoro guikirega onkoro gari stadium okay kwama yakro wasoka ne t-shirt yosaliko noroche abusoka sokoro beke t-shirt yage mwamu itali kirikende gyonsi genda beka nonye tigatukuli no ya mubike wakiri marange geiga gegeke aloga tembe toenda samangana maya aye chisisa tubona mambia timetinga kiaba ajura sukibona ra otemire gutuligi gaiga kurende ekora ya chiaruro mbia muno sana jide kani renga jide kaisa tuiga mangana maya se ekiunga bono mambia imiyaga tembe FM 102.7 nere Ruth Kemto imambia bono birega libino ne bya mwatomire gaiga bali mwansi mwali kiru jumbe shukrani sana lakini ketoko tebanga ki mangana asiasa kagenderete itange kurua samangana liya koleta chiburaburu amaskani awe aseme sangere rabali ngojere bwango ntara teriva yekerete nkagore t-shirt kuruka geje godeliva ngendo kile kolebe ntara teriva babu pufa iwi eliki edruiga korega bono sokoro cyako toro kibinte bimbi atu amata 90 bono mbi okay ibine bintu byago amangana mwenchi muligiri andake no motegeri onye kwa rabi ntongoro gakora bintimbi bwatu amata na gatembe FM na gatembe TV namangana yebwe ebwatu bwamata sengu hasare gusase badirita nekereke nene kwa iguru murai buna bono mugavana murai bwense umugavana noyo ito twensi umurai bwense noyo ito twensi ekiroko genda aroro no nyora nganda ke noge chiri gosechi nkwana nchiri chabo chitari gokoki aetulia ekiagera umusangireka no yobo nabo iga kiroko genda gari tari rasi mubike yangere echorire bintu gete fani bya siasa beke yanga etabua tibwa mate na siasa ogenda aroro muganyere sunika abo Matilda baigwambia mona sana asogosanga na into umugaka James ankoro kibache tumbiri esiringionega baneserete kumene reputaktali ni ili musiete ento musiri kutamocho kurbu atandi musio kibache yongireria ke muntu sukurboy tumira na kwa sana busuru mwana buliro bato skato chara Ruth Kemto na stand by mangana mayasobo ikirano
masomo na nine obumanye na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanye na nene w'ikikosi cy'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tuleboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumelab asensemo ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design asetobwate chimashini chekerero nkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production aseti nsamo cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyolera obumanyi wekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moletu mwanu anyolera obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete agirira eskure yigani yerekiro mite ya mune muskuru asomo chokeroka na wogwaka esimgwe transit number 0726 588